Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа ахәаԥшуан аусӡбаратә мчразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Иара изныкымкәа ҳалацәажәахьеит, иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Михаил Сангәлиа. Убри аан иазгәеиҭеит азҵаара аӡбара аҟны акаҿы ишазааиз. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Манана Делԥҳа адепутатцәа иреилыркааит аусӡбарҭа апленум аҟны излацәажәо азҵаара ахыгаразы ақәҵара шрыдыркылаз. Жәлар Реизара апарламенттә хеилак анапхгаҩы Валери Агрба адепутатцәа ирыдигалеит дара иаздырхиаз ақәҵара. Убри инақәыршәаны аусӡбарҭа информациатә системеи аелектронтә документқәеи аусӡбарҭа информациатә система ахархәарала аусӡбаҩцәа реилазаара ашьақәыргылареи, иара убасгьы аусӡбара амҩаԥгашьа видеола аҭаҩразы Аконституциатә закәан амч аиуеит ҳазну ашықәс абҵарамза 1 инаркны. Адепутатцәа ари аԥҟаразы актәи, аҩбатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ақәҵара рыдыркылеит. Ԥхынгәымза 5 рзы атәыла алхратә комиссиа ахадаҿы Аԥсны ахадарахьы Аслан Бжьаниа кандидатс дықәзыргыло аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы иҭаргалеит. Аҳәынҭқарра ахьчаразы азеиԥш милаҭтә еиҿкаара аштаб анапхгаҩы Ҭемураз Хышба иазгәеиҭеит Аслан Бжьаниа игәабзиара аиӷьхара ишаҿу. Уаанӡа алхратә комиссиа ахадаҿы ашәҟәы иҭаргалахьан аполитикатә партиақәа хԥеи аԥшьгаратә гәыԥқәа аабеи. Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи ашәҟәы рҭагалара нап аркын алхратә комиссиа ахадаҿы рашәара 26 рзы, иагьымҩаԥыслоит ԥхынгәымза 15-нӡа. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа азгәаҭоуп нанҳәа 25 рзы. Аҟәа имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа «Акзаара» аизара ду. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан зҵаарак: апартиа аҟынтәи Аԥсны ахада иалхрақәа рахь иқәыргылахо акандидат ихьӡ аҳәара. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ареспубликатә политикатә партиа «Акзаара» аизара ду аҿы имҩаԥгаз иаарту абжьыҭара иалҵшәаны еилкаахеит апартиа аҟынтәи ҳтәыла ахада иалхрақәа дышрылахәхо апартиа ахантәаҩы Леонид Ӡаԥшьба. Иара иажәахә аҿы дырзааҭгылеит игәаанагарала ҳтәылаҿы аԥыжәара зҭатәу ҳәа ииԥхьаӡо ахырхарҭақәа. Создание правового поля, обеспечение равной возможности для граждан страны и в реализации, защите своих интересов, экономическую политику устойчивого развития, чёткие приоритеты во внутренней и внешней политике. Мы считаем, что исполнительная власть нуждается в существенной оптимизации государственного аппарата и его структуры. Власть существует не ради власти, а для обеспечения прав человека, улучшения благосостояния и безопасности каждого гражданина Абхазии. Леонид Ӡаԥшьба иқәгылараҿы убасгьы еизаз ирылеиҳәеит ахада ихаҭыԥуаҩрахь кандидатс дшыҟало Аԥсны афырхаҵа Вианор Ашба. С этим человеком я вот решил стать и мои боевые друзья ради того, чтобы в нашем государстве за 26 лет нашей победы я бы хотел бы, чтобы наш народ жил в достатке, в мире. Аизара ду иалахәыз рықәгыларақәа рҿы ирзааҭгылеит ҳтәылаҿы акриминал иаҿагылан ақәԥара, азин еиҿкаара ашьақәыргылара, ауаажәларратә шәарҭадара алыршара уҳәа азҵаарақәа. Убасгьы аиԥылараҟны тема хаданы иалкаан ареспубликатә политикатә партиа «Акзаара» аҟынтәи атәыла ахадарахьы кандидатс Леонид Ӡаԥшьба иқәыргылара. Леонид Иури-иԥа Ӡаԥшьба иеиԥш иҟоу, насгьы иааивагыланы, иааидгыланы ҳаԥсадгьыл ахадарахьы аԥсацәа рсиа даараӡа иацло иахьалагаз агәырӷьара знамҭо дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара иҭабуп ҳәа иасҳәоит иахьа иқәгылараҿы абриаҟара гәҭыхала ҳажәлар дырзыҟаны ииҳәоз зегьы шынаигӡогьы збоит. Знаем друг друга, слава богу, значит, лет 40. Всё это время, значит, я в надежде смотрел ему в глаза и верил в его, значит, честность и справедливость, что в дальнейшем, если мы даём предпочтение этому человеку, и те, кто сегодня ещё колеблется, значит, так думает, я думаю, надо резко и точно определиться со своим, значит, так сказать, будущим президентом, стать рядом с ним. и по возможности дать ему, значит, подать ему плечо и руку честно, справедливо и правильно. Апартиа «Акзаара» аԥҵан ҳазҭоу ашықәс 10-раан мзазы. Иара хықәкы хадас иамоуп азакәан еиҭышәынтәалара шьаҭас иҟаҵаны атәыла арҿиара. Ареспубликатә политикатә партиа ҳтәыла алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалан рашәарамза 26 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра еиҿкаау ишьҭеиҵеит 13 шықәса. Иахьа аминистрра анапхгареи аусзуҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥгаз агәырӷьаратә еилатәара далахәын аԥыза-министр Валери Бганба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 2014 шықәса рзы иаԥҵан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, уаанӡа иара аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа ҳәа хьӡыс иаман. Ари аминистрра ахаҭарнакцәа рџьабаа акыр ирацәоуп амца арҵәареи ауааԥсыра реиқәырхареи рус аҟны. Аминистр Лев Кәыҵниа иқәгылараҿ иҳәеит раԥхьа рматериал-техникатә ҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩыз, аха Аԥсны анапхгареи Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи рыцхыраарала урҭ аԥыхын. Уажәы иаарласны аминистрраҿы иаԥырҵоит амедицинатә усбарҭа, уи иабзоураны амашәыр иақәшәаз ауааԥсыра Аԥсны анҭыҵ вертолиотла ргара алыршахоит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахьӡала аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба инеишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц. Уважаемый Лев Константинович, примите мои поздравления по случаю 13-летия со дня образования Министерства по чрезвычайным ситуациям Республики Абхазия. За эти годы министерством была создана налаженная и надёжная система обеспечения безопасности граждан нашей Родины. По праву МЧС Абхазии считается одной из самых высокоэффективных государственных служб в стране. Тот профессионализм, мужество и самоотверженность, с которыми специалисты МЧС успешно решают возложенные на них непростые задачи в самых сложных и критических ситуациях, вызывают уважение к их нелёгкой службе. Хочу поблагодарить вас за доблестную службу, за компетентность и принципиальность в своей работе и пожелать вам, коллективу и ветеранам МЧС Республики Абхазия крепкого здоровья, благополучия, успехов во всех делах и начинаниях в деле служения нашей стране. Президент Рауль Хаджимба. Аминистрра 13 шықәса ахыҵра инамаданы Аԥсны Ахада иусԥҟақәа рыла амедицинатә маҵзура аполковник ичын иҭан Анзор Гоов, убасгьы аминистр ихаҭыԥуаа аполковникцәа Нугзар Емырхәбеи Тигран Делибалтиани аинрал-маиор ичын рыҭан. Аминистрра 13 шықәса ахыҵра анапхгареи аколлективи ирыдырныҳәалеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи атәылахьчара аминистрреи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи рхаҭарнакцәа. Змаҵзураҿы зҽалзкааз абылра аҽацәыхьчаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи аминистр идҵала чынла ишьҭыхын, иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Аилатәара хыркәшамҭаз уи иалахәыз идырбан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра знысхьоу атәы узырбо авидеохроника. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиара афонд ааԥхьарала Аԥсны даҭаан дыҟоуп Уельсынтәи аҵарауаҩ Хайуел Глин Лиуис. Уельстәи ауниверситет аҟны ҩбызшәаки абызшәа рацәеи рпрограмма еиҳабыс иамоу аҵарауаҩ аҭыԥантәи абызшәа аспециалистцәа дырзаԥхьеит ҩбызшәак рдырра ауаҩы изы иахьынӡахәарҭоу атемала алекциа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа арҿиара агәыҳалалратә фонд еиҿкаан 2018 шықәсазы. Шықәсыктәи русура алҵшәа иабзоурахеит афонд раԥхьатәи апроектгьы. Хышықәса, ԥшьышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа зхатәы бызшәала имцәажәо абызшәа дырҵаразы аметод ҿыц ахәыҷбаҳчақәа рҟны аларҵәара ауп хықәкыс иамоу ари афонд. Ари аус аҟны иԥышәарымеидарц ауп ааԥхьара зирҭазгьы Уельстәи аҵарауаҩ. Ҳахәыҷбаҳча аконцепциа Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны аус аԥышәара аурц ҳҭахуп, избанзар уи иара аконцепциа зыҟаҳҵо аԥсуаа рыдагьы егьырҭ амилаҭқәа рзыҳәангьы ауп, изҵаарц сҭаху Гал инаркны Ԥсоунӡа уи ахәыҷбаҳча аҟны иаларҵо рхәыҷқәа абызшәа рҵартә иҟалоит. Хайуел Глин Лиуис имҩаԥигоз алекциа сааҭк инацны ицон, уи аамҭа иалагӡаны азыӡырҩцәа ироуз адыррақәа маҷӡам. Алекциаҿы иазгәаҭан, ахәыҷы данхәыҷу инаркны ихатәы бызшәа иҵозар, уи иара изы уадаҩрак шалам. Аҵарауаҩ аҵыхәтәан алкаа ҟаиҵеит аԥсуа бызшәа аҵара уадаҩызҭгьы уи иахьанӡа ишеиқәымхоз. In the morning, on Monday morning, Ҿырԥштәыс иаагозар, ҽнак шьыжьнаҵы арҵаҩы аҵаҩ иахь аҳәара ҟаиҵар ауеит абас: сара уажәы аԥсышәала суацәажәалоит, аха убри аан уара урысшәала уҩлароуп. Анаҩс шьыбжьон урысшәала суацәажәалоит, аха уара ԥсышәала иуҩлоит. Абри аҩыза атехника аиҭагара акәӡам иахьӡу, бызшәак аҟынтәи даҽа бызшәак ахь аиасроуп. Ахәыҷбаҳчақәа рзы афонд еиҿнакааз аконцепциа шьақәгылазаауеит еиуеиԥшым азнеишьақәа рыла. Иаагозар, ааӡаҩ ахәыҷы баша ԥсышәала диацәажәалаӡом, аԥсуа бызшәа рҵалоит, ахәмарратә ҟазшьа аҭаны. Убри аан апрограмма зегьы аԥсышәала ишьақәгылахоит. Ари азнеишьа ҿыц ахархәараҿы ахәыҷбаҳчақәа акрааӡаҩцәа мызқәак ирылагӡаны акурс ҷыдақәа ирхыслоит. Анаҩс гәаҭарак аҳасабала, ашкол қәранӡатәи усҳәарҭак аҿы аԥсуа бызшәа аҵаразы аметод ҿыц аладырҵәоит. Зегьы ишазԥхьагәаҭоу имҩаԥысыр, ҳтәыла егьырҭ ахәыҷбаҳчақәа рҟны апроект аусура иалагоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адкыларатә комиссиа алаҳәара ҟанаҵоит аҵараиурҭа аҭаларазы адокументқәа шрыдыркыло аԥсшьара мшқәа ԥхынгәы 6, 7 рзы. Аҭаацәа жәларбжьаратәи рымш аҽны акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ааԥхьара ҟанаҵоит ԥхынгәымза 8 рзы ахәыҷтәы ҟазара аҩны «Аинар» имҩаԥгахо асахьақәа рцәыргақәҵа аҽалархәраз. Аҭааҩцәа ироуеит алшара афонд зхылаԥшуа ахәыҷқәа иаԥырҵаз асахьақәа раахәараз, убри алагьы згәабзиара уашәшәыроу ацхыраара рыҭара. Ацәыргақәҵа аартхоит асааҭ 13 рзы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы асабша аҽны иналак-аалакны ақәа леир алшоит, амҽыша амш бзиахоит. Уахынла 17-22, ҽынла 24-29 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.